see käib ilmselt nii koolide kui omavalitsuste kohta, siis iseenesest inimestel on nagu kolme tüüpi tõde, millest nagu lähtuvalt sellele asjale vaadatakse. No, üks, eks ole, vaade on efektiivsus. See on nagu hästi, noh, hästi levinud teatud tüüpi, eks ole, poliitikutes. Ma ei taha sildistada, ütleme näiteks Jürgen Ligi, eks ole, aga ma mõtlen, et ta on lihtsalt sellise sümbolina. Eks ole, et kõige parem koolisüsteem või omavalitsussüsteem on lihtsalt see, mis kulutab kõige vähem raha. Noh, see on nagu üks tõde. Ja see ei ole vale, see on üks tõde. Nii, teine tõde on ütleme selline, et kõige parem süsteem on see, mis annab kõige kvaliteetsema teenuse. Just on nii omavalitsuste kui koolide koha. See on ütleme siukene, noh, ma arvan, et seda esindab tüüpiliselt ka haridusminister, eks ole. Noh, või siis ütleme, et see on nagu kõige parem. Need mõlemad nagu viivad küll erinevatel põhjustel, eks ole, aga suhteliselt sinna sarnase lahenduse poole, et neid olgu vähem, sellepärast, et siis nad on nii kvaliteetsemad kui efektiivsemad. No ja siis on nagu kolmas, aga samas nad ei ole päris üks ja sama. Eks on, nad on kaks, nad, ja kohati nad vastanduvad, eks ole, kohati võib näiteks, noh, kas või siin hiljuti oli, eks ole, ülikooli mineku õpilaste hulga koha pealt selgus, eks ole, et Värska gümnaasium kuulub Eesti esikümnesse, mis nagu jälle sellise suuruse efektiivsuse mõttes, eks ole, on selgelt nagu väike kool, ja ma saan aru, et praegu nagu löögi on selgelt, eks ole, selles haridusreformis tema olemas olnud. Et seal on nagu vastuolud, aga siis on see kolmas, eks ole, mida ütleme esindab Aave Tamra näiteks, eks ole, et kool olgu lähedal. Noh, selles mõttes, et olgu oma, olgu see kogukondlik, eks ole, igas mõttes. No. Ja see nagu, noh, ütleme, nihutab seda tasakaalupunkti nagu ja teise kohta. Et tegelikult see kokku ja kõik need nagu vaated on ju õiged. Ükski neist vaadetest ei ole vale, lihtsalt need vaated ongi nagu, noh, tegelikult see poliitika kunst ongi siis, et leida see õige tasakaalupunkt, eks ole, selle nende vaadete vahel. Aga praegu nagu, ütleme, kui me nüüd vaatame sinna tuleviku vaadatunas, minu mõelest kogu seda mõtteviisiga nagu viib valele teele nagu natukese, noh, võibolla ma olen siin väga idealist, aga viib valele teele üks selline ettekujutus, mis on see, et eks see maa tühjeneb nii kui nii. Tegelikult on see niisugune teatud juba, ma ütleks, see on selline negatiivne müüt, eks ole, mis on nagu, mida on nagu hästi palju taotud või kuidagi see tundub ka nagu hästi selline olevatki, et sa kuskilt Tallinnast vaadates, et eks see maa ongi juba üsna tühjaks jäänud. Ja ega seal eriti kedagi polegi, noh, mingid üksikud hullud, noh, et tuleme neile vastu või jätame neile veel mõned asjad ka alles siin. Aga tegelikult, eks ole, võtame lihtsalt puhta statistika, siis selgub, et ega see maaelanike hulk nii väga palju vähenenud ei olegi viimaste näiteks 10 aasta jooksul ja ikkagi endiselt elab, ütleme, nii-öelda statistika järgi nii-öelda maa asulates, noh, mingi 400 000 inimest sobus jälgus Eestis. Ja see ei ole, noh, mingi marginaalne hulk, eks ole, et selles mõttes, ja ma julgen arvata, et see tendents on pigem nagu võib olla pidurdumas. See on muidugi oletus, me keegi ei tea, aga ütleme nii, et kui me räägime, et tõepoolest see pätsi aeg ei taha tagasi tulla sellepärast, et tõepoolest siis oli Eesti hästi põllumajanduslik, see põllumajandus tähendas hästi palju töötajaid, kes harivad põldu sõna otseses mõttes. Ja see karta on, et eks ole, on üks kõige suurem muutus, mis viimase 20 aastaga on tõesti toimunud, et põllumajanduses hõivatud inimeste osakaal on vähenenud, noh, ütleme, mingi 10 korda. Ja ongi nii, et noh, et 2% Eesti elanikkonnast umbes, eks on tegeleb sellega, mitte 20. Ja see ilmselt on pöördumatu muutus, kuigi, aga samas, ega see nüüd enam eriti ei vähene ka. Et mõnes mõttes, kui ma nüüd vaatan kas või seal mingis Haanja kogukonnas, kus ma ise elan, no, ma ei näe seda, et sealt nagu need inimesed, kes nüüd on seal nii-öelda paigas, et ma küll ütleme viimase 2 aasta jooksul ei näe, et toimuks mingi lahkumine. Et need inimesed, kes tõesti on oma eluga seal paigas, et nad üldse plaanikski ära minna. Ma pigem näen tilkumas nii-öelda ühte teist inimest, kes käib nii-öelda nagu vaatamas, et äkki õnnestuks linnast maale tulla, peaaegu võib-olla äkki õnnestuks. On omad keerukused igal ühel, eks ole ka individuaalselt, kõigil ei lähe see nii lihtsalt, aga pigem, noh, nagu sellest, et mulle tundub, et praegu nagu hästi palju poliitilisi prognoose on tehtud sellel pinnal, et
noh, see põllumajanduse ütleme kokku tõmbumisega kaasnenud inimeste nagu lahkumine, et see nii kui nii jätkub samas tempos edasi. Aga tegelikult, noh, ütleme, see laine on nagu mõnes mõttes, noh, nagu ennast ju võiks olla ammendanud. Ütleme, need inimesed ongi juba läinud, kes ütleme, noh, kohe kuidagi ei suuda oma kohta, ütleme, endistes kolhoosikeskustes leida. Noh, või nad on siis kuidagi, eks ole, ennast, noh, mitte kõik, mõni, noh, endiselt, aga noh, ütleme, sellest massilist, nagu seda situatsiooni tegelikult, et endised töötud traktoristid, noh, ütleme, toome sellise linnliku, eks ole, tüüpilise, noh, kuidas öelda, sellise mainekuvandi, eks ole, et töötud traktoristid poe ukse juures õlut joomas. Eks ole, et seda tegelikult ju, noh, no see ei ole enam, see ei ole tänase maailu aktuaalne pilt.